Mae'n agoshau at diwedd mis Ionawr 2017 a mae tafodau y byd yn trafod Trump. O stafell llywyddion global am naw, mae Donald Trump wedi dweud i Americanwyr mae'r gwaith yn dechrau rwan. Wig, dio. Ti siŵr? Ynddo. Wig, di gael ei wneud allan o be? Blew deddau. E? Blew dafod. Blew dafad? Ie. Pam ti'n meddwl hynny? Chos mae'n edrych yn weird. Ac os oes gennych chdi un gair o gyngor i reid i Donald Trump, be fysa hynny? Peidio, pildio, waw. I ffwrdd o'r gêm wleidyddol, Peldroed sy'n cael sylw Morgan. Hei, mae di curo chdi'n barod. Na di 10. 2-0. 2-0. Mae'n mynd i fyny'r 10 o. Sy'n chwarto wedi 9, wel newid droi chwarto wedi 9, bore da iawn i chi. Sut ydych chi'n cadw, ydych chi'n o lew? Sam Dracynnir a Jack Williams. Dy fe, tysgol di hein. Ie. Ia, mae Sam yn chwarae Peldroed bore yma efo tîm... Sigontiwm a Jack Williams hefyd. O, yndyn, y ddau o'n nhw. Ynddi, wedyn mae Dracynnir yn chwarae Ceglin, so fydd o'n Queensfree. O. Erbyn wan. Ydy Cai Glyn a Sigontiwm yn chwarae'n erbyn i gilydd weithiau? Ynddi. Be ddigwydd i thad y gynnydd, ac ysdych chi gyd o ffrindiau'n rysgol? Fyddach chi'n elynion ar y cae, neu fyddach chi... O, mae mond un person yn Ceglin sydd yn dosbarth ni. O, dim yn bad lle. Na. Na di. Mae o'n chwarae yn un dosbarth, so... O. Mae o'n chwarae tîm ni, so... O, dim yn bad lle na di. Digon hawdd. Iawn. Dim un 2, 4 8, 6 7 3, 4 3 7. Dyma Bryn Fawn yn yr ardd. Da ni'n gadael y stiwdio yn nwylo tebol Cerian a Tom. Da ni yn mynd i ymlacio rhyw chydig. O, ie'r siawl yma. Dio neis? Neis. Ydych chi'n ei, Mr Morgan Rhys? Sa'ch chi gwallt y? Mae'n cymryd amser i edrych yn dda, a mae'n bwysig cofio am bob un manylun bach. Sa'ch chi clysio fi? Ac ar ôl cael yn hunan yn barod, di ffwrdd â ni am chydig bach o fwyd. Ti'n gweld beth dwi'n trio neud? Dio neis? Ynddi, dwi'n rhoi chydig o chocolate yn y brennan. Chydig bach o ddarllan felly, cyn mynd i gysgu. Da ni nôl ar y radio ben bora fory. Nos da!